Քեսապերէնի յատկանշական բարդոյթներէն մէկը յոգնակիի կազմութիւնն է։ Գործածական հայերէնը ունի մի քանի յոգնակիի կազմութիւն, ընդհանրապէս եր եւ ներ մասնիկներով։ Օրինակ, դաշտ, դաշտեր, երեխայ, երեխաներ։ Նաեւ կան պակաս հանդիպուած իկ եւ այք մասնիկները, օրինակ, մարդ, մարդիկ, կին, կանայք։ Այս պարզութեան դիմաց քեսապերէնի յոգնակիի կազմութիւնը կը հանդիսանայ որպէս մեծ բարդոյթ մը բարբառին տիրապետելու, որովհետեւ քեսապերէնը ունի 29 յոգնակիի կազմութեան ձեւեր։ Նոյնիսկ եթէ ճիշդ հաշիւը 29 չըլլայ, շատ հաւանաբար այդքան թուի բարդութեան պատճառաւ։ Այսքան ձեւեր երբ կան, բնականաբար շատ բառեր կան, որոնք մէկէ աւելի ձեւով յոգնակի կը կազմեն։ Այս մէկէ աւելի տեսակներուն մէջ կան երբեմն իմաստային տարբերութիւն ունեցողները եւ կամ պարզապէս տարբեր ձեւ ունեցողները առանց իմաստի փոփոխութեան։ Կան պարզ յոգնակիներ եւ կան բաղադրեալ յոգնակիներ, որոնք յոգնակիներու յոգնակին են։ Ծանօթանանք բարբառիս կարգ մը յոգնակիներուն այս երիզին մէջ։ Բայց բոլոր յոգնակիները, օրէնքները եւ բացատրութիւնները չենք թուեր հոս։ Յաւելեալ տեղեկութիւններու համար տեսէք դոկտոր Յակոբ Չոլաքեանի «Քեսապի բարբառը» գիրքը։ Կապը վարը քոմենթներուն մէջն է։ All right, everyone, grab your popcorn. This is gonna take a while. Սկսինք միավանկ բառերով։ Հայերէնի եր մասնիկէն կու գայ քեսապերէնի իր մասնիկը, որ կը գործածուի միավանկ բառերու հետ։ Կարգ մը կենդանիներ եւ այլ բառեր իր մասնիկով կը կազմեն յոգնակին։ Օրինակներ. կուվ, կուվիր, ուծ, ուծիր, խուզ, խուզիր, կեծ, կիծիր, լոյս, լուսիր, յորս, հարսնիր, կէտ, կետնիր, սունտր, սենտրիր։ Իր մասնիկի գործածութիւնը ընդլայնման մէջ է, այսինքն՝ աւելի բառեր կան, որ իր մասնիկի կ'ենթարկուին։ Միավանկ բառերը ունին յոգնակերտ մը, որ յառաջ եկած է գրաբարի ունկ մասնիկէն, որ աշխարհաբարին տուած է շուրթն, շրթունք ձեւը։ Ասի քեսապերէնի ընկ մասնիկն է։ Ընկ մասնիկով յոգնակի կը կազմեն բառեր, որոնք զանգուած, այսինքն՝ կոյտ կամ ծաւալ ցոյց կու տան։ Օրինակներ. ջուր, ջրունք, ուղ, աղունք, ումբ, ըմբունք, լեռ, լեռունք։ Ընկ մասնիկի գործածութիւնը բարբառին մէջ նեղացման մէջ է, այսինքն՝ պակաս բառեր կան, որ անոր կ'ենթարկուին, մանաւանդ բաղդատած իր մասնիկին։ Իսկ կարգ մը բառեր ունին զոյգ յոգնակի ձեւ, թէ իր եւ թէ ընկ, առանց իմաստի տարբերութեան։ Օրինակներ. հուց, հեցիր, հեցունք, պուտ, պետիր, պետունք, թուփ, թփիր, թփունք, խուտ, խուտիր, խուտունք։ Գանք վ յոգնակերտ մասնիկին։ Այս մասնիկը ունի հնդեւրոպական ծագում։ Օրինակներ. աշք, իջվա, վիտ, վիտվա, եշ, իշվա, տոր, տրվա, ծան, ծինվա եւ կ'ըլլայ ծինիր։ Վ մասնիկով յոգնակիները ունին հետաքրքրական մի քանի անդրադարձ։ Վն մասնիկով անոնք կը կազմեն հաւաքական յոգնակի, որպէս անոնց հոլով։ Օրինակ. վիտվա, վիտվնա, ոտքեր, ոտքերնին, անոնց ոտքերը։ Օրինակ. Մորթը նքսի մտուվ վիտվեն աղտուտերեն։ Չուճուխնեն նքսի մտուն վիտուենէն, աղտուտերէն։ Վննիր մասնիկով անոնք կը կազմեն փաղաքշական կամ փոքրացուցիչ նշանակութեամբ յոգնակի։ Օրինակ, աշք, իջուէ, կ'ըլլայ իջուըննիր, աչուկներ ըսելու համար, կամ տօն, տնուէ, տնուըննիր։ Իգական իմաստ արտայայտող միավանկ քանի մը բառ կայ, որոնք յոգնակի կը կազմեն վտը կամ վտակ մասնիկով։ Ասոնցմէ են քոյր, քուրվտայ, քուրվտակ, նիեր, նիրվտայ, նիրվտակ, տուըլ, տալվտայ, տալվտակ։ Եւ ասոնց համաչափութեամբ բազմավանկ լելօ բառը կ'ըլլայ լելվտայ, լելվտակ։ Աւելի հազուագիւտ էնտայ մասնիկով կան մի քանի բառ. ձէն, ձիէնտայ, թէն, թիէնտայ, կիեղ, կղէնտայ եւ կ'ըլլայ կղիր կամ կղոնք։ Միավանկներու ամենահազուագիւտ յոգնակերտներէն են էկ եւ էք մասնիկները, որոնցմէ կը ճանչնանք միայն ասոնք. մորթ, մարտէկ, կնէկ, կեննէկ, վախշի, վախշիէկ։ Հիմա գանք բազմավանկ բառերուն։ Տուն մասնիկը ի յայտ կու գայ պտուղներու եւ կարգ մը այլ բառերու մէջ, օրինակներ. խնձուր, խնձուրտուն, խաղուղ, խաղուղտուն, հաւկոյթ, հաւկութտուն, պուղենձ, պուղնձտուն, թիպիկ, թիպիկտուն։ Իսկ վուն մասնիկը կ'երեւնայ քիչ բառերու հետ, երբեմն զուգաձեւաբար տուն մասնիկով ալ։ Օրինակ՝ ականջ, էկնջվուն, էկնջտուն, աղջեր, աղջրվուն, ուտիլա, ուտիլվուն։ Ինչպէս միավանկներու պարագային, նոյնպէս բազմավանկերու յոգնակիներու փաղաքշական ձեւն է ըննիր յոգնակերտ մասնիկը։ Օրինակ, պուվրէկ, այսինքն պզտիկ գամ, կ'ըլլայ պուվրկըննիր, կամ լելոկ, քոյրիկն է, կ'ըլլայ լելկըննիր, քոյրիկներ։ Ինը կամ ընը մասնիկներով կանոնաբար յոգնակի կը կազմեն կ-ով վերջացող բառերը եւ ա կամ ու վերջահանգ ունեցող օտար լեզուներէ փոխառեալ բառերը։ Օրինակներ. տենուկ, տենկնայ, սնտուկ, սնկինայ, ծաղէկ, ծաղկնայ, քուրուկ, քուրկնայ, ճամբուկ, ճամբկնայ, պախչու, պախչինայ, թենճերու, թենճերինայ։ Նա մասնիկով յոգնակերտեալ բառերը ասոնք են. փոխանուններ, այսինքն՝ անունի տեղ գործածուող ածականներ, բացի մեծամասնութիւնը անոնցմէ, որ կը վերջանայ ր ձայնով։ Հայերէն ութիւն վերջաւորութիւն ունեցող բառերը, որոնք սահմանափակ գործածութիւն ունին բարբառին մէջ։ Մեծ թիւով օտար լեզուներէ փոխառեալ բառեր, որոնք կը վերջանան բաղաձայնով, եւ շարք մը ուրիշ գոյականներ։ Օրինակներ. աղտուտ, աղտուտնայ, հերոստ, հերստնայ, վերպիտ, վերպիտնայ, վերպիտկէն, վերպիտկնայ, հիւունդ, հիւննայ, հեւուտ, հեւատնայ, տկուլ, տկելնայ, շեկրտ, շեկրտնայ, հիւնդութէն, հիւնդութննայ, կուղութէն, կուղութուննայ, խեպուր, խեպրնայ, ըրզուկ, ըրզակնայ, առռոն, առռուննայ, առուընայ, կետոն, կետուննայ, կետուընայ։ Տակ մասնիկով յոգնակի կը կերտեն փոխանուններուն մեծամասնութիւնը, որ ր-ով կը վերջանան։ Օրինակներ. աղուր, աղուրտակ, կերմեր, կերմրտակ, հելեւուր, հելեւրտակ, աղբար, աղբրտակ, պունծր, պունծրտակ, մինձ, մինձրտակ։ Հաւանաբար մինձը բացառութիւն մը ունենալու է, ուր մեծնին գրաբար ն-ն կը փոխուի ր-ի յոգնակիին մէջ։ Ստուն յոգնակերտը կ'առնեն հետեւեալ բառերը. ձայնաւորով վերջացող երկվանկ, բայց ոչ շնչաւոր կամ էակ ցոյց տուող։ Գրաբարի ի կամ ու ձայնաւորով վերջացող եզակին, որուն քեսապերէնը գ-ով կը վերջանայ, բայց զանց կ'ըլլայ յոգնակիին մէջ։ Ահա շարք մը օրինակներ. մեննէ, մեննստուն, էկէ, էկստուն, փուշէ, փուշստուն, աղէկ, աղստուն, շուղենք, շուղստուն, վարդէկ, վարդստուն, գծէկ, գծստուն, էծոկ, էծստուն, ջուրէ, ջուրստուն կամ ջուրենտէ։ Յոգնակի կը կազմեն գ մասնիկով հետեւեալները. այ-ով վերջացող բառերը, որոնք շնչաւոր կամ էակ ցոյց կու տան, նաեւ ու-ով վերջացող բոլոր բառերը։ Օրինակներ. խնձրինէ, խնձրինէկ, մէքէ, մէքէկ, պախրէ, պախրիէկ, արկու, արկակ, տղու, տղակ, սատանու, սատանակ։ Իսկ նիր եւ վիր մասնիկներով վերջացող միայն մի քանի յոգնակի բառ կայ. իշկէն, իշկննիր, տրացայ, տրեցնիր, փիսեցոյ, փիսեցուիր։ Իսկ ակ մասնիկով ունինք միայն երկու յոգնակի. պերուն, պերունակ, թեքեւուր, թեքեւրակ։ Վերջապէս, իրաւ կ'ըսեմ վերջապէս, կու գանք երկու մասնիկներու, որոնք խմբակցութեան, ընտանիքի կամ գերդաստանի պատկանութիւն ցոյց կու տան յոգնակի արտայայտութեամբ։ Ունկ մասնիկը կ'ընկերակցի գ-ով վերջացող բառերու, հայրենակցական եւ ընտանեկան կապեր արտայայտող բառերու եւ որոշ դերանուններու։ Օրինակներ. անդրանիկունկ, պզտիկունկ, մանճիկունկ, խնեմունկ, քարունկ, էսունկ, էնունկ։ Ինկ մասնիկը կ'ընկերակցի այն բառերուն, որոնք ունկ չեն առներ։ Օրինակներ. տոխթրինկ, ղեզերինկ, սուլլինկ, էպիլինկ։ Բացառութիւններ ալ կան, ինչպէս՝ տերսեկինկ։ Այսպիսով կը բաւարարուինք։ Դեդրձաք քերիվիս։